Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Kastaunay ti dandanag dadayana idi makita da ni Lindon asimmang bay iti balay da. Kampay idi. Nagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Tapno may yasidagman ng tirik na ti balasang kankwana. Ngem saan nga inaklon ni Diana ti panagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Iti daytamot lagun daway. Malaglagip matlata nila kay Ignas ti anak na ani Alona. Nakunamot ni Ruben, apapigsaan ti lakay ti pakinakam na. Iti sabali abangir, dagos asim maruno ni Bakit Dolores kadalindon ken Brando, iti maysa apagiinuman. Ket adda manen sabali apang panggepen na nga aramiden. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Sigurado ka anapan ka iti ayan ti amigam, mama? Waniha, apay kasta ti panagsaludsod mo. Pagduaduan na kading at damadingay naramid ko. Pasensya kan, mama. Mas daawak ngamin. Gapo tarimwar ka adagos idi pimanawan ni Lindon diti balay. Impagarup ko no sinurot mo dayjay nga awanan bain. Kunakon kat apagduaduan na. Apay kumasurotak ni Lindon. Sana dadahal ti ulok. Tapno aramidak dayta. Mama. Mamati ka kanyak iha. Sanak nga gululbod. Gaputasan ko nga aramid dayta. Iti balay ti amigak, tinapanak, iti kalman. Diyak pala maiwak si tinakaro adanag ko, senyorita. Agkabakaba pala ti barukong ko, gapo iti pa nakakita ka ni Lindon. Agpapada tayo iti marikrik na, manang Celia. Saan tayo anatalgad iti daytoy a lugar? Senyorita. Uray nagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Saan naklatang nga agtalak? Saan abasta mapunas ti inaramid na idi kada tayo iti mansyon, senyorita? Ni ka di man ang Lindon ti pagsarsaritaan nyo, Diana, Celia. Mama? Celia, panawan na kami pa'y kini Diana. Sige, Doña Dolores. Diana, iha. Anya nga tano ikamon iti gundaway ni Lindon. Pakawanumon, tapno malpasan ti amin. Inulit mo mananday ta nga imbaga, mama. Isu nga ulitak matisungbat ko. Narigat apakawanan ti tao, adakkel tinagbasulan na kanyak. Anya? Isu apang nga asim, mama. Di mon ipilit apakawanak ni Lindon. Malipod nagsanay ka. Adun tinasursurom Lindon. Di bulip-lipatan, dagiti naisurukan ka. Weninong, kanayon ko alaglagi pandagi jay. Ada nagbaliwan ti langa kan postoram. Langamon ti maingil aman nakigubat. Talaga, Ninong? Wan, bimisked pa yan ti magim. Panagkunat. Nakasagana ka na makisango kan nila kay Ignas. Kan iti dayjay aruben. Weninong, agagatilen dagiti dakulap ko amang parmak kadagi jay atat tao. Hanga maganad ka Lindon. Laglagi pa yan. Amay-may salaang tibiyan. Sa dino ti papanan nyo, Diana. Nakapulis kayo mata amin. Mapan kami ijay simbaan kadaan ti ansing, mama. Sumurot kayo? Simbaan ko na. Wen, mama. Urayan mimoten ijay da Ruben kan Tata Ignas. Ay, ko. Da kayo laungan ti mapan ni simbaan. Agbati ako dito'y balay. Sige, mama. Urayan dak nga minan daan ti ansing kan manang Celia. Sigurado kay tiday tang ibagbagam, Doña Dolores? Wan, Lindon. Itay payapim manaw da dito'y balay. Patyak anak agtang da itan ijay simbaan. Agyaman ak itiday tang impakamom. Dahit ti kayat ko ken ka.
Ibaga maamin na pag ni Diana tapno amok. Basta tong palamat ti karim kanya. Datala ang timakam mo, iti palimad may papan iti day di Roberto. Di kagdanag, Doña Dolores. Aging gatungtong palam amin ngay bagag, agtalinaid met ti palimid mo. Lindon, kasapulag ti kwarta. Amumatan, jak makaid na no awan ti may kamakakwarta. Sana parikod dayta, ha? Ipaay ko tikid-kid dawam, apaman nga agkita ta. Sige nga Rodan, bye. Mapanak mat ijay simbaan nga imbaga ni Doña Dolores. Sigun pa'y kankwan. Agsarak dadayana kan Ruben ijay simbaan. Daytuyan ti gundaway ko. Tapno masubok ko ti kabalak. Anya nga ron taramidag, bas. Agistambay kalaing Brando. Agpaliw kay ti aglawlaw ti simbahan. Siya ko na mismo ti umasidag kadadayana ken Ruben. Sikat matungbal, bas. Ita ti damo apa nagkita mi manen iti dayjay a Ruben. No agaramid iti saan anasayaat. Patayak a mismo iti sango ni Diana. Bas. Iparpartak mo pa iti agpataray. Magagaran ako niti panagsango mi kini Ruben. Ruben, Tata Ignas, pasensya kayon. Naladaw kami ang nakasangpot dito simbahan. Awanan niya man ang Diana. Nabiit kami pa asinmangpat ka ni Tata Ignas. Pudno day ta, Diana. Saan kami matanatuokan nga naguray? Ignas, datataga ba iti unag ti simbaan? Ha? May mayat siguro no, datayo atallo ti agaabay iti unag ti simbaan, Tata Ignas. Mababay nakpaikit din kada kayo. Celia, ansing. Ala, sumrak tayo ni simbaan, Ruben. Umay kayon. Nakita ko na simrak dadayana ken Ruben iti simbaan. Masaksakitanak iti nakitak, Brando. Boss Lindon. Oh, apay akas lamadandanagan ka? Adda ka di parikot? Dua talang nga dito eh. Awan ting kuyog tabuyot tayo. Mga nod na mapasama karangit. Adda dito'y dala kay Ignas ken Ruben, boss. Relax, Brando. Planadon ti amin. Patsak nga awan ti mapasamak ariribok ita dito'y simbaan. Boss. Urayak lang nga makarwarda iti simbaan. Kalpasan na. Asit gakmetten ida. No agkita da Lindon kan Ruben, sigurado ngagpinatay da. At dasimkan iti isip ko. Wan, mayat da ito'y anapanunot ko. Nukas pangarigan tamapatay ni Ruben day siya Lindon. Saan ton amay baga ni Lindon ti palimad ko. Asyak tinang sabidong iti day di Roberto. Patayan ko mga rod ni Ruben day jay Alindon tapno mapog satan ti palimad ko. Awan tumatan ti pagbot-bot nga. Ang kasanoon, no ni Ruben ti mapatay ni Lindon. Nagrigatan ayat agpanunot. May mayat lakuman amatay dadwa. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ruben, kumustan ti riknam? Nalagaan ang tiriknak ang nagkararag, Diana. Napunas ang namin pinsan na itidagan sa niti barokong ko. Kasta akmat, Ruben. Karaman ka kadagiti kararag ko. Sapay la ko mata maurnusan ti amin aparikot. Kat awanan ti dumteng pa'y ariribok.
Diana, Kaya't kumatan ang maurnos ti amin. Awan ko man ti dumtang ariribok iti biyag ta, Ruben. sa dino tinapananda Tata Ignas. Jak man tani din nakita dito isangot ti simbahan. When ngagpaiso. Nalabit nga inawis da ni Auntie Ansing ang nagpagnapag na iti aglawlaw ti simbaan. Umay ka. Agtugaw tayo ti Dayja banda. Sige, Ruben. Urayan tamatan ida ijay. Diana? Lindon. Ayop ka, Lindon! Di mo asit gan ni Diana! Oops! Nagpartakamatan na nangasot iti paltog mo, Ruben. Patayan ka! Ayop ka! Ruben, sana nga imay dito tapno mang riribok. Ibaba mo ti paltog mo. Kitaan da kan dagiti tattao. Ruben, Lindon. Saan kayo kumangagaramid iti riribok dito sangwan at ti simbaan? Pangaasiyo! Kas makita met, Diana? Ni Ruben ti agresibo amang paltog kanyak. Ruben, di mon ipaturong ti paltog mo kan ni Lindon. Nagadudag iti tao ang makakitkita kan ka dito'y simbaan. Delikado. May sala kalbit ni Robin ti Gatillo ti paltog na. Sigurado ang malusok ti banga-banga ni Boss Lindon. Ay, at saga anak, taamangan no at darangit ang mapasamak dito'y sentro. Ay, nagturid nga imasidag ni Boss Lindon. Dala kay Ignas ti umasidag iti ayan da Boss Lindon. Anya day tuyan ang marikliknak. Nagpigsa ti panagtibayo ti barokong ko. Nukas pangarigan tadda mapasamak arangat. Dihado kami ken ni Boss Lindon. Ni Lindon ti kasarsarita da Ruben ken Diana. Oh, ti awanan bain. Kaya't ko apatayin day ta ataw. Tata pangasin, di ka umasasidag kadakwada. Bayam ada Ruben ken Senyorita Diana ti makisarita ken ni Lindon. Ay, Ignas, agkalma ka kumalaeng. Di ka pailuyos iti marikriknam. At datayo dito'y sentro. Amang ano ti mairaman nga inosente no aglalaban kayo. Saan nga agkalma ti riknak? Aging ga makitkitak day ta atao. Ayop day ta Lindon. Laglagi pa, Ruben. Saan ka makaramid iti dakes kanya? Gaputado ti makakitkita ken ka dito'y sangot ti simbaan. Ayop ka, Lindon! Patcheck na dapakain na igam iti pan nakatay day di alaw na. Ops! Tanangam ti panagsaritam, Ruben. Awan pamanagnek mo asyak ti makagapo iti pan nakatay na. Anya? Please, pumanaw kan, Lindon. Saan kan amang riribok? Diana, imbagak matenkan ka sa anak ngagparnuay iti riribok. Nasaya ti panggap ko nga imasidag kada kayo. Anya. Ruben, nuan yaman ti santa anak kinaawatan, lipatin ta kuman. Kaya't ko ti makipagayam ken ka? Saan ta kuman ngagkabusor? Jak kayat ti makipagayam iti adipan ni Satanas. Kunak no addan rangit ang mapasamak, boss. Nakitak ti reaksyon itay ni Robin ang makisarsaritakin ka. Kamaudyanan na. Nakapagsarita kami matlaangan kini Ruben. Kampay idi, nasingpetak ang makisarsarita ken kuana. Ngem iti kaunggak. Sumsumgad ti apoy iti barukong ko. Boss, nakapanaw dan dito simbaan. Anya ti planom itangaramidan. Kas iti muna nga inaramid ko. Ituloy ko ti agpamarang anasingpet kini Diana. Anya? Nay matangamet ani Ruben ti agresibo itay amang patay kanyak. Nagpartak anang asot iti paltog na. Ngem boss, delikado da nga inaramid na. Amok. Ngem sa anak ang nagbuteng. Gaputa amok adi na metla maiputok. Gaputa nagado ti tao ang makaimatang iti aramidan na. Boss Lindon. Ala, pagandara mo ti kotse. Kat pumanaw tametten dito'y alugar. Oh, apay akas na tilangayo asimang pati ito'y balay, Diana. Anya tinapasamak, iha. Mama, saan mi aninamnama ti panagparang ni Lindon kada kami iti simbaan? Anya?
Ti pagsid da awak. Kasano nga amo ni Lindon ti kadami ijay. Kunak nagpinatay da itayan kan ni Ruben iti sangwanan ti simbaan. Oh, Diyos ko, nakabutbutang day tapagtang. Imbaglakit din ta sana kasimburot ka na kayo. Ay, matayak lakit di tinervyos. Naglaban da Ruben kan Lindon. Nagpuskol talaga ti panagruprupa day dya Lindon. Amo na lang arudan akaayan ayat ko ni Ruben. Ngam no apay nga ipilit na payla ti bagi na kanyak. No saan dak alinapdan itay dasilya kan ansing. Amangan no napatay kunday di Alindon. Jackpot yan nga awan pa kainaigan iti pan nakatay da iti alona. Imbaga nang awan kano pa kainaigan na. Anya? Nagbidutak la kano iti panang ipapan. Kayat pa yan ni Lindon ti makipagayam kanyak. Anya? Lipatan mi kanon amaming pinsan ti anyaman asaan mi anag kinaawatan. Anya ti kayat naasawan. Nalabit amang limlimo laang ni Lindon, Ruben. Kaya't natayo laang nga alilawan. Anya? Ruben, masapul ti panagridam. Sabali ti agparparig na kanyak. Epektibo ti insuro kanyak ni Ninong, Branto. Nasken amang limlimuak. Pagay ayamak dagiti awanan pain. Boss Lindon, Saan la day ti mapasamak, Branto? Santo na siyak ti kagura ni Diana, no diket dayjay ton a Ruben. ha? Kasano ang mapasamak day ta, boss? Magitam, di mo pa yan masirok no anya ti kayat ko asawain? Apay, Brando. Nakapoy ka na mangawat kadagiti bagbagak? Talaga ajak maawatan, boss. Maawatam to. Inton mapasamakan ti ibagbagak. Honor type chip, tilugan da Ruben kanignas. Oh, mangkita ak iti mabalin ko apang ikabilan iti droga iti mismo nga unag tilugan. Basit matlakit nila ito'y apakite. Amukon, iti dayta apaset ti pangikabilag. Saan da basta makita, gaputa mailamang. Awan ti sabali ang makakita iti aramida. Gaputa at dada amin iti likudan ti balay. Kalpasan da ito'y aramida. Itimbrekto kadagiti otoridad. Ay, piman pa'y nga ignas. Kaputa may raman iti da ito'y aramida. Agbaligi nga ta ni Doña Dolores, iti panggap na nga aramidan. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.